Mõni aasta enne esimest maailmasõda ilmus Saksamaal raamat, mille pealkirjaks oli Maa ilma muusikata. Selle maal mõeldi 17. sajandi Inglismaada. Ja loomulikult arvasid sakslased, et Händel, kes tollal elas ja töötas Inglismaal, oli ikkagi nende saksa helilooja. Henry Purcellist teati tollal hoopis vähe, kui teati hoopiski midagi. Tänapäeval teame sellest mehest temast kui inglise rahvusliku muusika ja enne kõike ooperi alusepanijast hoopis rohkem. Teame seda, et ta elas aastatel 1659 kuni 1695, töötas Londonis kuningliku kapelli pillihoidjana ja oli organistiks Westminster Abbey peakirikkus. Heliloojana lõi ta muusikat kõige erinevamates saandrites ja väga palju, kuid siiski olulisem on tema panus inglise rahvusliku muusika, eriti ooperi, siis lavamuusika loomisel. Ta on kirjutanud üle 50 lavateose. Nendest 6-7 on oma muusika arenduselt ja ka vormilt ooperlikud, kuigi nendes esineb sõnalisi dialooge. Ainult üks ooper, Dido ja Aeneas, on selgelt välja kujunenud rahvuslike joontega nii-öelda täisooper. Selle ooperi arvatavaks loomisaastaks on 1689. Librettist Naum Teit kasutas Vergiliuse eepose Aeneas neljandat lugu, muutes tegelaskujusid ja natuke ka sündmustikku, sest oli ju see mõeldud ikkagi Joshua Priesti tütarlaste kooli kasvandikele, lõbusaks ja meeldivaks ajaviiteliseks vaatamiseks ja mängimiseks. Purcell kujundas ooperist kammerliku, seda nii tegelaskujude kui ka saateansambli osas. Erilisele kohale tõuseb koor, kellele on antud ooperis peaaegu pooled või isegi üle poolte muusikalistest numbritest. Nagu vanas Kreeka tragöödiaski, koor kommenteerib, annab seletusi ja ka ütleb välja oma hinnangu toimuvale. Kuid ka osaleb mõningates olustikulistes stseenides, näiteks nõiatantsud, madruste koor ja teised sellised. Orkester, kuigi, nagu juba öeldud, siis väikesearvuline, omab nii väga mitmeidki, võiks öelda, muusikalisi stseene, kontrastseid, nii lüürilisi kui ka temperamentseid tantsulisi. Kui Itaalia ooper sellel ajal oli oma väljagi kujunenud kindla vormiga, siis Henry Purcell suutis edasi anda ka tegelaskujude tundeid ja elamusi ning viis kogu ooperi läbi kindlas muusikalises arengus, ennetades seega teatavas mõttes suurt ooperi reformaatorit Glucki. Ooperi saatuseks oli see, et kohe peale esietendust ta ununes. Kui nüüd mitte arvestada mõningaid kontsertesitusi 18. sajandil. Ooperi teine noorus saabus aastaga 1951, mille inglise helilooja Benjamin Britten tegi ooperile uue redaktsiooni. Ka meie lavadel just selle tõttu, et ooper on kammerlik ja kuna koori osatähtsus on suur, näeme teda põhiliselt ikkagi kontsert ettekandes.
tulevast Troojast põgenenud prints Äänes on jõudnud Kartaagosse. Kuninganna Tiido annab talle peavari. Tärkab armastus. Tiidot vaevavad aga raske teelahimused. Belinda ja kaaskondlased püüavad tema muret hajutada. Kahe valitseja Tiido ja Äänase ühendus tooks õnne nii Kartaagole kui Troojale. Ilmub Äänas ja avaldab Tiidole armastust. Tiido ei suuda vastu seista teda vallanud tundele ning armastajad leiavad teed.
Nöijat ja pahat vaimot seppitsevät kurja plaani Amerikka vastaan. Arvostajat tönnen sekaamiseksi otsustavat näiltä välillä manata tormi. Äänäselle otsustatakse ilmoittaa Zeusita, että mille kohdaselt tabea plahkuma Karthagos ja minema Itävaliassa.
Äänes, Diido ja sille seuranna Belinda on saattettekaan jahiretkellä. Alka torva. Seltskon kiirusta klinten. Jumalatte keskialaks Merkuriuseks muuntatut noid, käsit seusi nimel äänäsel karttaakost lahkuta. Äänes on aastuses. Yeah.
Meremehet valmistuvat lahkumaan. Nojat muidutsevat. Tiito on meille heittel ja nää pääsemisklait surmansa. Tapea väänäst teiskläjaks, kellele Jumala käskon vai tette väänteks. Äänäs on valmist seusi käsust yleastuma, kuin solmunut Tiito paluttaa lahkuta. Tiitolle jää yle vaid surma. To visit some more, and all ever, and all ever.
suuri.